Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling. A menger klenger Sendung Lëtzebuergesch léiere schwätze mer haut iwwer d'Wiesselprepositiounen an d'Positiounsverben. Dat ass natierlech net esou einfach. An dofir muss mer eis schonn eppes méi ustrengen, gedu? Hm. Dat ass iwwregens eng Iddi vum Benoît. Villmools Merci fir déi interessant Iddi. Sou, da kucke mer eis elo mol deen Exercice un, deen ech fir iech preparéiert hunn. Ee Momentchen. Voilà. An déi Kéier maan ech den Exercice awer net alleng. Déi Kéier brauch ech Hëllef. An ween hëlleft eis? Salut alleguerten! Wéi geet et? Alles an der Rei? Ech sinn de Banannejupp a mir geet et super! Hihihihi! Voilà, dat ass eise gudde Frënd de Banannejupp. Do ass en. De Banannejupp steet nieft dem Haus oder virun dem Haus, dat ass egal, dat ass eng Positioun. Ech weisen iech herno och nach den Text, da kënne mer dat nach eng Kéier méi genee analyséieren. Banannejupp, géi an d'Stuff eran. De Banannejupp geet elo an d'Stuff eran. De Banannejupp ass elo an der Stuff. Dat ass eng Positioun. Banannejupp, géi elo no lénks an d'Kichen. Voilà. Da geet en no lénks an d'Kichen. Wou ass en? De Banannejupp ass elo an der Kichen. Banannejupp, sprang op den Dësch. Voilà. De Banannejupp steet elo um Dësch. Dat ass eng Positioun. Banannejupp, sprang vum Dësch erof. Sou. Banannejupp, stell déi Këscht op den Dësch. Hei niewendrun gesi mer eng Këscht. An hie stellt déi elo op den Dësch. Voilà, d'Këscht steet elo op dem Dësch oder um Dësch. An dann, Banannejupp, géi elo d'Trap erop. Da geet hien d'Trap erop. Sou. Elo ass en um éischte Stack. Banannejupp, géi elo no lénks an d'Schlofkummer. Sou, elo ass en hei an der Schlofkummer. Banannejupp, lee dech an d'Bett. Bon, hie leet sech elo net, mee steet um Bett, mee dat ass egal. Also dir sidd, dir gesitt de Banannejupp elo um Bett. De Banannejupp läit elo um Bett oder am Bett, dann ass d'Decken driwwer. An dann als nächst, Banannejupp, géi no riets an d'Buedzëmmer. Sou. De Banannejupp ass elo am Buedzëmmer. Banannejupp, géi no riets an de Büro. Sou. Hien ass elo am Büro oder an dem Büro. Banannejupp, setz dech op de Stull. Sou, do ass e Stull. De Banannejupp sëtzt elo um Stull. Banannejupp, géi hannescht an de Gank, sou, lo ass en am Gank, an dann d'Trapen erop op de Späicher. Sou. De Banannejupp ass elo um Späicher, Positioun, Späicher ass männlech, ja. Banannejupp, spill eis e bësse Piano. Nee, de Banannejupp huet elo keng Loscht fir Piano ze spillen. Banannejupp, setz dech an d'Fotell. Déi ass hei, dat ass d'Verb setzen. An de Banannejupp sëtzt elo an der Fotell a kuckt d'Tëlee. Dat ass jo super, dir kuckt mir ëmmer no. An et ass keen do. Hihihihi. Villmools Merci Banannejupp fir deng Hëllef. Mär kucken eis elo den Text eng Kéier méi am Detail un. Dat ass net esou einfach. Derfir ginn ech dann zeréck an den Haaptmenü. Dat misst dann hei sinn. Ech ginn hannescht an den Haaptmenü. Hei sinn ech nees. An dann starten ech den Text. Ee Momentche wann ech gleef. Dat ass dann hei. Jo, an dann esou. Sou, an da man ech hei méi kleng. An ech hoffen, wann ech elo zeréck ginn, dass mer eis dann den Text kënnen ukucken. Ee Momentchen nach. Sou, da ginn ech elo zeréck. Oder ech ginn hannescht an de Klassesall. Voilà, hei ass dann eisen Text. Positioun oder Beweegung, De Banannejupp steet nieft dem Haus, à côté, oder virun dem Haus, devant, dat ass eng Positioun. Banannejupp, géi an d'Stuff eran. Dat ass eng Beweegung. De Banannejupp ass elo an der Stuff. Dat ass eng Positioun, weiblech. Banannejupp, géi elo no lénks an d'Kichen. De Banannejupp ass elo an der Kichen. Banannejupp, sprang op den Dësch. De Banannejupp steet elo um Dësch. Banannejupp, sprang vum Dësch erof. Banannejupp, stell déi Këscht op den Dësch. D'Këscht steet elo op dem Dësch oder um Dësch, dat ass egal. Dësch ass männlech. Dat ass nëmme bei deene weibleche Wierder, do ass keng Kontraktioun méiglech oder Fusioun. An dann, Banannejupp, géi elo d'Trap erop. Banannejupp, géi elo no lénks an d'Schlofkummer oder an d'Schlofzëmmer, dat ass dat selwecht. Banannejupp, lee dech an d'Bett, dat ass d'Verb leeën. Va au lit, couche-toi dans le lit, lee dech an d'Bett. An dann, de Banannejupp läit elo um Bett, il est allongé sur le lit, oder e läit elo am Bett, il est allongé dans le lit. Dat ass d'Verb leien. Dat eent ass d'Verb leeën, dat ass eng Beweegung, an dat anert ass d'Verb leien, dat ass eng Positioun. Am Bett, dat ass sächlech. Banannejupp géi no riets an d'Buedzëmmer. De Banannejupp ass elo am Buedzëmmer. Banannejupp géi no riets an de Büro. De Banannejupp ass elo am oder an dem Büro. Banannejupp setz dech op de Stull. Ah, do ass e Feeler, dat kritt keen T. Setz dech op de Stull. An dann de Banannejupp sëtzt elo um Stull. Dat ass dann erëm eng Positioun. A wat hu mer hei nach? Banannejupp géi hannescht an de Gank an dann d'Trapen erop op de Späicher. De Banannejupp ass elo um Späicher. Banannejupp, spill eis e bësse Piano. Neen, de Banannejupp huet elo keng Loscht fir Piano ze spillen. Banannejupp, setz dech an d'Fotell. Do ass et richteg, setzen. Setz dech an d'Fotell, Beweegung. De Banannejupp sëtzt elo an der Fotell a kuckt d'Tëlee. Dat ass d'Verb sëtzen. An da ginn ech erëm hannescht a mäin Haaptmenü. Voilà. An ech maachen hei d'Slideshow aus. Da wollt ech Iech awer och nach eppes Klenges weisen. Dat Bild, wat Der virdru gesinn hutt. Also ähm, ech muss dat hei dann ausmaachen. Sou. Ja. Äh, dat Bild wat der virdru gesinn hutt, ech weisen iech et hei nach eng Kéier. Ja, dat ass aus dem Computerspill Little Computer People vun 1985. An äh, déi Firma Old School Pixels, hei riets hutt der äh, d'Originalspill an si hunn dorauser sou eng äh, 3D-Maquette gemaach an déi kann een och op hirer Internetsäit kafen, oldschoolpixels dot com. An hei ass d'Amiga-Versioun vun deem Spill. Also wéi gesot, dat koum 1985 eraus. Da ginn ech erëm hannescht a mäin Haaptmenü. Sou, ech hoffen et huet alles geklappt. Dat war elo bëssen vill beienaner. An dann hu mer nach een, dee kënnt eis Au revoir soen. Au revoir, bis déi nächste Kéier, passt gutt op iech op, wäscht är Hänn, dot är Masken un a bleift op Distanz. Äddi. Hihihihi. Au revoir.